Attan ihi, azul fell-awen. Eh oui, ddunit akka ay atmaten. Tenɣer akka. Wallah. Ad neslu aḍar nniḍen bac ad nwali. Donc, azul akk fell-awen, a wid aɣ-iḥemmlen, wid aɣ-d-ittabaɛen akka di YouTube diɣen. Ay ur umineɣ ara ad tbeddleḍ. Ay ur umineɣ ara ad tbeddleḍ. Ɛni k-bɣiɣ d kemmini. Ɣas ɣef allen-iw tbeɛdeḍ, deg wul-iw tezgiḍ ɣur-i, deg wul-iw tzedɣeḍ-iyi. Ṣṣut-im i tceggleḍ, gulleɣ yettus-d ara ɣur-i. Ṣṣut-im i tceggleḍ, gulleɣ yettus-d ara ɣur-i. Ḥezneɣ fell-am mi truḥeḍ, di lehmum teǧǧiḍ-iyi. Yiwwas kan ur ad d-tḍureḍ, ad d-taseḍ ad d-tnadiḍ fell-i. Ul-iw ma terfed-it tayeḍ, teẓriḍ akka i tga tayri. Yiwwas kan ur ad d-tḍureḍ, ad d-taseḍ ad d-tnadiḍ fell-i. Ul-iw ma terfed-it tayeḍ, teẓriḍ akka i tga tayri. Acḥal i n-uzzleɣ ɣur-m, kemmini treggleḍ fell-i. Acḥal i n-uzzleɣ ɣur-m, kemmini treggleḍ fell-i. Mmekti-d ttxil-m, ttxil-m, tugiḍ ad tbeddeḍ ɣur-i. Acku mmekti-d ttxil-m, tugiḍ ad tbeddeḍ ɣur-i. Tekkseḍ ula d asirem, amzun ur telli tayri. Weḥd-i ay ɛebbaɣ lhemm, beṭṭu yid-m yerwi. Tekkseḍ ula d asirem, amzun ur telli tayri. Weḥd-i ay ɛebbaɣ lhemm, beṭṭu yid-m yerwi. Acḥal ara ḥkuɣ fell-am, ssarameɣ ad tiliḍ yid-i. Mennaɣ ad qqleɣ d ayla-m, kemmini tugiḍ-iyi. Di berra neɣ deg uxxam, ṣṣut-im yezdeɣ ɣur-i. Teǧǧiḍ-iyi-d siwa ṭṭlam, itri-w iɣab deg igenni. Di berra neɣ deg uxxam, ṣṣut-im yezdeɣ ɣur-i. Teǧǧiḍ-iyi-d siwa ṭṭlam, itri-w iɣab deg igenni. Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen akk di YouTube diɣen. Acḥal ayagi, yeɛni, ur d-nexdim ara akka di la page-agi n YouTube. Meɛna ass-agi, nniɣ-as wellah ad d-nexdem ciṭuḥ. Ad d-nexdem axaṭer ay atmaten, ay Iqbayliyen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen akk di tegnit-agi. Bɣiɣ ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa, d acu-t uqbayli? Anwa i d aqbayli? I wacu-t akka uqbayli-agi? I wacu-t aqbayli? Parce que anwa i d aqbayli? Acḥal n yeqbayliyen i yellan? Meḥsub acḥal n ṣṣenfat n yeqbayliyen i yellan? Ufiɣ-d llan sin n ṣṣenfat n yeqbayliyen. Nudaɣ akk. Wamma wis tlata ur t-id-ttaddreɣ ara, ad d-iniɣ kan sin-nni n ṣṣenfat. Akken teẓram akk, nekkni s Leqbayel nesɛa tineslemt. Tineslemt-agi wwin-aɣ-tt-id Waɛraben. C'est bon. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Bon, wagi d aqbayli-nni itebɛen tineslemt neɣ itebɛen Aɛraben. Atan iban. Yella uqbayli nniḍen ittmeyyizen, ittxemmimen, ittwalin, i yettruẓun aqerruy-is, i ifehmen belli tineslemt-nni ur d-tusi ara, neɣ ur tt-id-wwin ara i lfayda-ines, wwin-tt-id i lfayda-nsen, bac ad t-rẓen. Ma d winna nniḍen, mbeɛd, yettmuqul-d aqbayli-nni i iqeblen tineslemt. Yettwala-t-id, yettegririb. Yessegririb taqbaylit-is, yerna yessusem, yezmer ad d-ihder, axaṭer tella ddewla deffir, tettɛawan-it-id. Ad tettwalim, tteẓẓun ttjur. Sserɣayen ttjur, tteẓẓun ttjur. Umbeɛd, ass-agi, yella yiwen uqcic n Rebelle, s-qqaren, ixdem-d un live, ixdem-d drapeau les juifs. Yuli-d yiwen d aɛrab, imenaṣi-t-id même. Aql-i Paris, ad xedmeɣ, ad k-nɣeɣ, d aɛrab. Pourtant, nekk d aqbayli ay aɛrab. Xas tu es un Algérien, aɛrab algérien. Kečč d aɛrab n Lezzayer. Ha? Nekk d aqbayli. Amek i tmurt-iw ay tḥeqreḍ? Tḥeqreḍ ara. Mi ccah deg-s. Uqbayli i t-itebɛen. Xaṭer wagi i d-ixedmen drapeau-agi ur yetbiɛ ara aɛrab-agi. Ur yetbiɛ ara tineslemt-agi. Yetbeɛ aqbayli-nni ur nebɣi ara taɛerbubt-nni neɣ tineslemt-nni. Ihi, ay atmaten, daymi wen-d-nniɣ llan sin Leqbayel, di Leqbayel, llan sin. Yella yiwen yetbeɛ taɛerbubt, yetbeɛ tineslemt. C'est-à-dire, ma tebɛeḍ tineslemt, c'est-à-dire, de toute façon, islamisé, c'est arabisé. Ulac din ttkeɛrir. Ur dawart ara kan ɛebba akka. U yerna, quand tu es arabisé, c'est-à-dire, yufeg yiles-ik, yufeg yisem-ik, yufeg wakal-ik, ufgent wallen-ik, yufeg lmux-ik, ufgen imeẓẓuɣen-ik, ufgen iḍarren-ik, ufgen ifadden-ik, kullec yufeg. Akka? Ma xeẓreɣ diɣen ar deffir, aɛrab d ujwif. Nnan-d akk belli d aytmaten. C'est des frères. Muqel, akka i llan. C'est des frères, ma d iɛdawen. Nekkini s wadda-agi. S wadda-agi. Nekk d amaziɣ. Ah, ad ttferfireɣ dagi. D acu xeddmeɣ ɣer wigi? Nuni wwa gar-asen, ur ttemsefhamen ara. I nekkini, acu i d-yewwin ar wa, acu i d-yewwin ar wa? Nekk ad k-d-iniɣ. Wagi d aɛrab, wagi c'est un juif, d aytmaten. Akka, tessnem akk ta l'affaire-nsen. Wagi d lɛerbi, wagi d Yahudi, akka i s-qqaren waɛraben-agi. Nekkini Yahudi-agi, xedmeɣ, meyyzeɣ, walaɣ, sḥesbeɣ, neggzeɣ, uliɣ, ṣubbeɣ-d, uzzleɣ. Ufiɣ-d belli wagi, aɛrab-agi, ixdem aṭas lbaṭel deg-i. D'ailleurs, ad tettwalim. Inɣa-yi, isserɣ-iyi, igzer-iyi. Anwa yeǧǧa waɛrab-agi? Ma d Meɛtub yenɣa-yi-t. Ma d win issufɣen Iṛumiyen yenɣa-yi-t, yezla-yi-t. Ma d tamurt-iw d tazemmurt-iw, isserɣ-iyi-tt. Ma d tameṭṭut-iw, iḥqer-itt, izenz-itt, même di Lkaɛba Crifa. Wagi. Lameɛna, yella yiwen s wadda-agi, anda kan yella wagi, yella llan kra s wadda-agi, wagi les Kabyles i yeddan d wigi. Wigi, les Kabyles musulmans, yeddan d wagi. Ak-qqaren, Taḥya, taḥya Lǧazair, wigi, nekni muslimin, atan ddan yid-s, twala. Nutni ara s-ddaw-is. Deg wakal-ik, deg wakal-is i llan, wagi tura atan deg wakal n wigi. Yerna iqella-yasen ad meslayen tameslayt-nsen. Iqella-yasen ad refden iqerray-nsen. Iqella-yasen ad ssemsawin, ad sxedmen lmux-nsen. Wagi, aɛerbub-agi, ilah, ilah Muḥemmed Rasulullah-agi, iḥqer wigi, Leqbayel-agi, et pourtant anda i ibedd, ibedd deg wakal n wigi. Pourtant aṭas yid-sen Leqbayel-agi. Netta atan weḥd-s, yerra-ten akk ddaw iḍarren-nsen. Ih. Umbeɛd, llan wid itebɛen wagi, mačči tebɛen-t. Wagi, lejwif-agi. Ayɣer wigi? Xaṭer ad txeẓreḍ un juif, yesnulfa-d apurṭabl. Adɣar-agi aṭas n Leqbayel i t-itebɛen. Wagi, lejwif-agi, yesnulfa-d takeṛṛust, yesnulfa-d l'avion, yessexdam lmux-is. Après aṭas n Leqbayel-agi ur yessexdamen lmux-nsen. D'ailleurs, yiwet tikkelt, yiwet tikkelt, Leqbayel-agi wwin lmux-nsen ad yenz. Wigi wwin lmux-nsen ad yenz. Wigi iɛacen, itebɛen wagi i d-isnulfuyen, i d-ittanvuntin, i yettruẓun aqerruy-is, wwin-t ar lmuzi ad zzenzen iqerray-nsen. Wigi itabaɛen aɛerbub-agi, i sen-ibnan leǧwameɛ, i sen-d-ittaken les ordres ad xeddmen assen akken i sen-iɛǧeb. I wagi, diɣ wwin lmux-nni n wigi ad yenz. Teẓriḍ anwa ɣlayen? Anwa ɣlayen? D lmux-nni n wagi. Lmux-nni n wigi, wellah ma yeswa tren. Ugin akk ad t-aɣen. Pourtant, amek alarmi? Tout le monde se pose la question. Amek lmux n wigi, iɛerbuben-agi, n Leqbayel-agi itebɛen tineslemt, ɣlay par rapport à lmux n win itebɛen les juifs? Ma d-iniɣ les juifs, c'est-à-dire le savoir, les sciences, la philosophie, la métaphysique, lfizya, chimia, la chimie, biochimie, akk ayen yeɛnan akk le savoir n ddunit. Mbeɛd iruḥ-d yiwen, ini-as: "Seg Ṛebbi, amek alarmi?" Ssiɛqa-yi. Lmux n wigi, tebɛen iɛerbuben tineslemt i yeɣlayen. Ini-as yiwen, ini-as, c'est facile, hein? Amek alarmi? Ini-as wigi itebɛen wagi, lmux-nsen yezga ixeddem. Snulfuyen-d, ttnadin, tfehmeḍ? Lmux-nsen sseɛyan-t. Irru-yi. Ccɣel am ukamyun, ma sen-tefkeḍ akamyun i wigi, xeddmen yes-s. Xeddmen. Ur t-ǧǧin ara en exposition. Wigi, tefkiḍ-asen akamyun, ǧǧan-t en exposition. Xaṭer ur ssinen amek ara t-sselḥun. Ṣafi, akamyun-nni n wigi ɣlay ɣef ukamyun-nni n wigi. C'est-à-dire, lmux-nni n wigi ur yexdim ara. Ils n'ont jamais pensé. Ila ur s-id-snulfan ḥaǧa. Acu, snulfan-d ibeccan n welɣem. Ibeccan n welɣem d alɣem i d-yettbeccicen, mačči d win i d-ifabrikin s tmacinin. Acu snulfan-d inɛel, snulfan-d iḥraq, d ayen i d-snulfan wigi. Donc, lmux-nsen mazal-it, mazal-it d ajdid. Yeqqim W. C'est normal, ɣlay. Mais lmux-nni n wigi, isnulfan-d les avions, ssiɛqa, ayen, solaire, iportablen, din Ṛebbi, les caméras, s wasigi wen-d-heddreɣ nekkini, lqecc, llebsa, ttḥebbiren, ttmeyyizen, amek ara yeḍru wa, ssiɛqa, ayen. Bien sûr, ad yeɣlay, yeɛya lmux-nsen dayen, yeɛya. Yif-it lmux-nni n wigi. Axer fell-awen. Ur ttuddukin. Donc, ay atmaten, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa Leqbayel. Wigi itebɛen akka tineslemt-agi. Tkerhem les juifs. Ttceqqerreɣ-ken. Je vous défie. Init-iyi-d yiwet lḥaǧa xedmen-awen-tt les juifs de mal. Yiwet lḥaǧa. Pourtant, vous n'avez rien à voir avec ça. Mais je me demande, acuɣer ass-agi, imi tetbeɛem tineslemt, tkerhem les juifs? Acuɣer ad tkerhem les juifs? Je me demande acuɣer ugaden yetbeɛen les juifs, nekkini yetbeɛen les juifs, ur d-uqeɛ ara Rebbi deg yemma-twen. Asxem drapeau msali, xem drapeau ddin Rebbi deg yemma-k, je m'en fiche. Mais fiche-moi la paix. Fiche-moi la paix. Moi, je suis kabyle. J'ai le droit de faire ce que je veux. Ad tebɛeɣ win i yi-iɛeǧben. Xedmeɣ drapeau n l'Allemagne, drapeau n Fransa, drapeau n les juifs, drapeau n win i yi-iɛeǧben. Ur yettalaseḍ ara. Mi ad truḥeḍ keččini en tant qu'arabe, ar uqbayli, ad s-tiniḍ, ar uqbayli itebɛen, i d-ixedmen drapeau juif, ad s-tiniḍ, ad k-ṭṭfeɣ di Paris, ad k-xedmeɣ, ad nadiɣ fell-ak, s taɛrabt. Anda tessawḍem akka? Ha? Anda? Ahamt-iyi-d a Leqbayel inselmen. Leqbayel inselmen. D acu wen-xedmen les juifs? Xedmet leḥsab-nwen, xedmet un bilan. Kul ḥal, akka i ssneɣ taqbaylit. Ma txedmeḍ le commerce, tesɛuḍ un bilan à la fin de l'année. Akka neɣ xaṭi? Ma tesɛeddaḍ un examen, ad tesɛuḍ un résultat. Aql-iken tesɛeddam l'examen. Ah, depuis 62 ar ass-a. Il faut un résultat. Est-ce que le résultat-nwen yewwi-d lḥaǧa? Tebɛem tineslemt, tebɛem Muḥemmed, tettcehhidem, tettagadem, txeddmem ayen iḥeckulen, ddin Rebbi deg yemma-twen, mačči ur nexdim ara. Efk-iyi-d le résultat sagi. Aya sidi. Gas, l'examen i txedmem 62 ar ass-a, efk-iyi-d le résultat. Le résultat, acu tettwaliɣ nekkini? Leqtila, takerḍa, timerɣiwt, lekdub, aṭeyyeḥ, ddin Rebbi deg yemma-twen, lexdiɛa, lmizirya, lḥif, isebbaḍen ulac, trisiti ulac, lma ulac, ulac akk acu d-ufiɣ. Ad xeẓreɣ la partie-nni n wigi. Leqbayel-nni. Atnan akk di Fransa. Yiwen d nekk. Uɣen ixxamen, gerrzen, ferḥen. Kkaten amek ad d-rren taqbaylit i widak akken i tt-irekḍen. Ara ttnaɣen, la liberté, srusun aserwal i widak akken umi kksen ɛeryan waɛraben. D acu tettnadim? D acu? D acu tebɣam? Les juifs-agi. Wwin-aɣ-d snat leḥwayeǧ lhant. Tuttla. Tuttla. Kien cfiɣ. Ma tessent tlawin, aqcic, xeddment akka, la courroie-agi. I wass-agi, d acu wen-d-wwin nutni? Arraw-nwen akk ffɣen iberdan, ɛewjen akk. Acu ken mmi-twen ad d-iffɣen? Ha? Parce que kksen-awen akk annect-nni. La circoncision, ṭṭhara. Mačči n waɛraben. Ha? Acellul-nni-nwen yettwagzem akk. F les microbes, f winat, d les juifs i ɣ-t-id-yewwin ccɣel-agi. C'est des juifs qui nous ont appris à circonciser, la circoncision, les juifs i ɣ-tt-id-yewwin. Le baptême, neɣ kul yiwen amek i s-yeqqar. Aɛraben-agi ur ssinen ara d acu-tt. Ha? Ur ssinen ara, ur ẓrin ara, aɛraben-agi am Iṛumyen. Ur ssinen ara ccɣel-agi. Mais nekkni nessen-itt. Ḥuder iman-nneɣ ɣef les microbes. D'ailleurs, la plupart deg-neɣ nesɛa akk 14, 15, kul yiwen acḥal i d-yurew lejdud-nneɣ. Ah? Am asmi ɣ-ttkellixen après, bezzaf, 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 parce que ulac, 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 ulac. Kksen-aɣ kullec. Nefka kullec i nutni. Ad sɛun dderya, nekkni nuɣal ulac. Sin kan. Ah, choix du roi. Taqcict, aqcic. Ala. Ur tesɛu ara setta teḥdayin, sebɛa warrac. Ha! Ur tesɛu ara tlata warrac, 25 teḥdayin. Ah! Ayɣer? Ma tzemreḍ, tzemreḍ. Ay atmaten, ḥedd uḥennu fell-awen, iɣaḍ-iyi lḥal. Ɣef uɛerbub ara d-idexxlen iman-is ar uqbayli, qqen-d live, ad s-iqqar, yettmenaṣi-t parce que ixdem drapeau les juifs. Iḥareq ddin yemma n yemma-kum. Ya Lɛarab, ya ṭeḥḥanin. ندير drapeau اللي نحب. Tu n'as rien à voir avec ma gueule. Je ne suis pas un Arabe. Je suis un Berbère, je suis un Africain. D'ailleurs, toi, qu'est-ce que tu fous en Afrique ? Qu'est-ce que tu fous en Algérie ? Tu es, pour moi, tu n'existes pas. Moi, tixer, tixer, tixer. Maɛlic, tanemmirt-nwen, ḥella ḥennu fell-awen, d ara d-nini.